Boa tarde. Sorry kung começar berekta aqui assim emocioneel, pero essa aqui tá gaande. Me tem algum dia kung barika basta hincha, barika cresce então agora que esta maneira então chete luna me tem na estado. Mi abay mi huisar sa yaran to mi de bisa bosan flat agora que me também menciona number posso não por siga assim aqui. Abay mi huisar sa yara Dr. Jansen anto eigenlijk maar een outra was dat ik uma sa tra na sua praktijk. Ela bisa ko ik heb aan mij een spoed echo. Yung kamina na no para do nami un spoed echo. Dus mi mestra guarda. Te ko awe pa mi por aí un spoed echo. Ando mi ta riba. Ja, painkillers. So, mayama na masa tarde, anto mabisa ko mi tio pidolo magkumisaya kintura na bisami. Ja, eigenlijk dan dat será mayama Dr. Jansen a quel telefoon basta geïrriteerd so de visa en number 8 en number di su cas. Mi kuting kintura ku barika hincha ku dolota considerami mes un spoed geval toch? So, mi mesra guarda te 3 ora na abri ante ori na awak mi dos dokter para arriba mi kuno saki ko tinko hasi. No abol beyama hospital ni nada wak kumi poraya un yuta sa hopi masli. Anyhow, maya e carta aqui. Ja, verwijsbrief. Para mi bini medisch centrum mahai cerca Dr. Halabi. Anto ora ma llega maduna e carta kersa ku mi por anya beurt neatje om 1 uur. Anto nanti bira bisami ku mino por wardo yuda paso dokter no apasa e carta pa mi digital. So mita wara mira ku hena nan después di mita bay dilanti. Anto mita bolbe puntranki ku mitin quasi anyhow ma bolbe hama mi huisarts ku de Dr. Jansen. Anto door ku su praktijk te será mita tin ku yama e number di spoed ku to su number di cas mesra bolbe tena intere verhaal ku e number 8 e number di su cas. Kaba pa mi bise ku tende mi nota hayando beurt na gynaecoloog. Pasobod no amanda e carta digital pa mi. Awat bisami bel 1 minuut back na kantor. Kwal mayama anto awor e notise e telefoon. Omdat kiko ta pasa, awaki mi ta on hold na gynaecoloog. Pero ma opta pa tuma e carta aki back anto sali paso di kon kiko e zuster te bisami ku e carta digital ta un garantia pa Dr. Halabi wardo paga. Mi no sa di kong no por hasi, no por ayudami, anto tuma e carta digital después. Pero esa aqui ta e kosang fault den humanidad. Ku sen tabay prome ku yuda hende. Sen material tabay prome ku yuda hende. Anyhow, e koi mi karalaga pasan sa. Okay? Bye bye.